tso qhov daim duab. Tau los, ok. Tsam no kuv tso rau koj saib na. No na, no yog peb tus xwb, peb tus no. Yog thib peb los. Koj npaj siab seb. Tus no loj muaj 1 mev 7 na, tus no 1 mev 7, tus no 1 mev 7, ho tus no 1 mev 6, 1 mev 6 leej 5. Ho tus no no ces 1 mev 5 leej 5 na. Saib koj nyiam tus twg kuv mam qhia npe rau koj na. Yog koj, koj hais saib koj nyiam tus twg, koj nyiam tus twg ces kuv qhia rau koj. Peb tus no koj nyiam tus twg, kuv tus twg? Tus no puas yog? Koj tsis tau, kuv tsis tau hle mom xwb. Kuv zoo nraug tshaj na. Kuv tsis tau hle mom. Tus no tso dawb no los? Tus no. Tus no, koj nyiam tus no puas yog? Tus no yog 23 xyoo na. Mos dhau koj puas yuav na? Tus no muaj ntsis mos zog koj puas yuav? Tus no tsho liab no puas yog? Tus no los? Tus no los? Tus no. Txhob xaiv li cas nws tsis txaj muag no. Tes txhuav lawm, tes txhuav, tes txhuav. Koj nyiam rau tus no los? No na ces kuv muab nws tso ntawm no, koj ib yam nrog nws tham seb nws ho, nws hais seb nws yog lub npe hu li cas xeem dab tsi rau koj na. Ntxias koj tus me nyuam kom txhob quaj quaj. Nyob zoo os. Kuv lub npe hu ua Tub Leej no, xeem Xyooj os. Muaj lawm tab sis nim no tsis muaj lauj. Muab nrauj lawm. Tsis paub, tej zaum yog tim ob leeg xwb os. Nyob tsis tau kiag xwb. Tej no ces yog koj nrog kuv tham thiaj tham tag lauj. Yog nyiam kuv no ces ho keb pam los kuv tus fai mas. Kuv hais tias yog nyiam kuv no ces ho keb pam los kuv tus fai os, ib yam tias koj ua phooj ywg nrog kuv rau kuv tus Facebook na. Qhov tes zoo nkaus li ntshua ntshua hnov tsis zoo li.